Mu Myit Zin Li ga Kachin Sapse Kut Hkai Ginra, Namgun mare makau grup yin hkan, hpyen shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni, mung shawa ni nga ai mare kahtawng ni de, laknak hkrup mara gap shadam ai sha n-ga, mare masha langai hpe mung adup abyen da ai lam na chye lu ai. Adup abyen hkrum ai wa gaw, Namgun mare masha salang Maran Zau Lawn rai nna, Myen hpyen gumshem dap ni dum nta kata shang wa nna, nta shang kasawk nhtawm, hpung hte shanhte ra ai rung rai ni hpe la mat wa ya sha n-ga, madu jan hpe mung sanat hte baw kaw abyen san jep ai lam ni galaw re hpe ginra masha langai tsun ai. Namgun mare na Maren Zau Lawn da, shi hpe gaw sanat htumpa hte baw kaw hkawk ya ai da, madu jan ni hpe shinggan de shale kau na nta ting kasawk, hpunghpau ngai mi lu kasawk, dai kasha numsha ni na hpung ni du hkra yawng la mat wa ai da, dahpawt 2000 kaw mawtaw shanhte hpyen mawtaw lung wa kaw bawm de hkap kapaw ai da, dai kaw na shanhte pawt mayu na gap apyi lung wa re da, dai mare hkan e. Dai jahpawt 2000 aten daram hta Myen hpyen gumshem dap ni Namgun mare kata de shamu shamawt hkawm wa ai kaw, bawm hte hkap shingla gasat hkrum ai majaw, Myen hpyen gumshem dap maga na makau grup yin de laknak hkrup mara gap shadam ai lam, mung shawa nta shang kasawk ai lam ni galaw wa re hpe chye lu ai. Ndai laman, dai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni munggu hpawng seng ginra de hpyen n-gun karum sa ai lam ni mung dingyang galaw nga ai re hpe chye lu ai.